tous et bienvenue sur Kanal Austral et bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Koz pou nou, oui, aujourd'hui nou sa kozé, nou sa koz un petit peu de chouchou peut-être, parce que l'équipe qui vient, qui arrive aujourd'hui chez nous vient de Salazie, à mon avis, parce que le groupe s'appelle The Salazian. Oui, c'est ça, hein ? The Salazian. Jéric, dit Zézé. Voilà. Zézé, t'as vu comment j'ai dit ça ? Gégé ou Zézé ? Non, mais à La Réunion, le J, c'est un Z. Ouais. Hein, Zézé. Jéric. Alors, explique-moi un petit coup là, c'est quoi ce Salazian ? Ben, Salazian, sé in lékip, lé gars o kèr, lé gars la anvi vréman, lé gars la konfians, sé le mizik ke nou fé, an fin de kont. Ouais, ouais. Donk, ben, nou mèt la min zistoman pou promouvoir le ti mizik. I sort Salazie, moin, mi abit Salazie, touzour été. Sé in ti pé Saint-André, tousala, dan la vi. Mé bon, apré, Salazie, sé mon poin d'afèr, mon poin d'inspirasion, on va dir. É ben, lé gars, i sort pa ke Salazie, hein. Na li, par égzanp, i sort Saint-Leu. Ouais. Li, la pa lontan, li abit Saint-Leu, li abit, anfin, Vincent. La pa lontan, li abit Bras de Chevrette anlèr la. Ouais. Apré, nou néna Maxime. Maxime, atansion de kas Alzheimer, té laba. Maxime osi, i abit Duparc. Ouais, Maxime, sé le gars i fé Saint-Étienne. Ouais, laba, an jaune, oui. Hein, é la bas, apré la bas, na Alex. Ouais, dakor. Ok, hein. É apré, na ta fiy a koté, hein, osi. Voilà, ouais, Cheryl. Voilà. Ouais. É esplik amoin in ti kou, la, The Salazian, la, kisa la u ant zot tout le plézir d'invanté se mo-la ? Parske i égzis se mo-la, oubien sé in mo tou réinvanté, sa ? Bon, anfin, nou va dir, lété invanté, mé mi pans ke té égzis déza, mé solman té nou té pankor trapé. Dakor ? Ouais, ouais. An fèt, Salazie, Salazie, sé le poin ankré, la tèr d'inspirasion. É Anz, sé zis pou dir ke, mi sé pa, néna in janr flèr, dovan la port, voilà, demoun i èm sa, lodèr, tout lé bon, donk voilà, koi. An fèt, sé nou tout ansanm la, nou trouv sa, koi, an fèt. Voilà. The Salazian, hein. En anglais, s'il te plaît. Hein ? Ah, mé atann. Oui, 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 parske i fo kroir ke zot i shant an anglé. Parske ma pankor di banna ke zot i shant, hein, parske i diré, un philosophe disait, attention, l'apparence est trompeuse, et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent. Parske kan ou rogard bann gayar dèrièr laba la, on aura l'impression ke zot i fé in tip de mizik in ti pé dan lé garaz, hein, konm banna la invant in logisièl i apèl GarageBand, la, ou koné sa, hein ? Ouais, ouais. É ben non, zot i fé koi, zot ? Ah, nou, nou fé reggae, reggae La Réunion. Justement, l'apparence est trompeuse. Et d'autant plus trompeuse qu'elle ne l'est pas souvent, parce que èske ma la vi in vèr zone rouz, té la rien du tout. Kosa la arivé donk ? Reggae nouvèl zénérasion ? Ben, an fin de kont, ben, nou atann nout drapo. Nou atann nout drapo, ou konpran ? Mé dan nout kèr, nout drapo, hein ? Ouais, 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 ouais. Ben, nou lès sa pou bann désidé, la, gardé. Ouais, ouais. Parske défoi, zot i désid avan, défoi, ou konpran ? Ouais, ouais. Voilà, sa pa di plis. Le reggae, pourquoi ? Ben, parske, on diré pou moin, sé sa, mi trouv amoin myé o shan. Ouais, ouais. An fin de kont, tu vois. Ouais. La mizik tèrnèr, la mizik binèr. Ouais. É moin la éséy fé séga, é Joël Bonnal, mon kat amoin. Là-haut, dans les hauts, là-haut, Matin, mon kat amoin, sé moin li zoué la mizik pou moin, ou konpran, la. Kassaboi. Ben, ti koukou à Joël. Kassaboi. Super, sé trè bon marmay. Mi gingn shant séga, mé bon, mi lès sa pou in ségatié, tu vois. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Hein. Apré, reggae osi, bon, ben, mi trouv anou bien ladan. Lé gars i èm reggae, koi. Ouais, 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 ouais. Tout lé gars dan le group la, sé roots. Ouais, é talèr, ou di amoin konmsa ke banna i vien in ti pé de tout lé koin de La Réunion. Koman sa se fé ? Ou la parti shèrsh azot, shakinn i doi fé in casting. Ou voi konm bann film i komans, apré i di konmsa, sa in mision inposib, la, épi sa fé in casting, sa shèrsh lé méyèr ke néna pou pouvoir akonplir la mision. Ou la fé in ti pé sa ? Pou èt kour, la, sé dé zami, dé zami dé mizisien. Ouais, ouais. Oui, dakor ? Ouais. É banna té kif déza le ti son, konpran, parske nout group, néna in pé i vien arivé, néna in pé, voilà, koi. I tourn, i tourn, mé nou shèrsh touzour a, mi sé pa moin, gingn fé in bon zafèr inn sé zour, ouais. Ouais, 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 ouais. Sé sa, é donk, ben, sé plis, voilà, sé nout son, nou èm sa, koi, é nou akrosh èk sa, é nou, tout lé konmsa, ouais. Ouais, ouais. Koman sa ésplik sa, moin, lé gars, lé bon ? Non, ésplik pa sak nou va fèr la, hein, sé ke nou lès azot in ti instan, anfin, mi lès azot, mi sava in ti instan, avèk in morso, i apèl, in promié morso. Anonsé la koulèr. Anonsé la koulèr. Ben, nou, mi lès azot anons la koulèr. Ok. Mi sava tout de suit é nou revien tout de suit apré, dakor ? Yes. Lé bon ? Korèk, sa. Ouais, ben, si Richard lé pré, lé parti, alor. sur le cœur. Ayez le courage de vos opinions. Ici La Réunion, ici notre nation. Notre île, joyau qui doit être épuré, lavé de toutes vos impuretés. Reste à polir pour effacer la cupidité engendrée. Notre île, joyau qui doit être épuré, lavé de toutes vos impuretés. Reste à polir pour effacer la cupidité engendrée. Et puis ce diamant perdu dans l'océan Indien, vous avez fait couler le sang de nos anciens. Entassés à fond de cale dans vos galions chargés d'épices, il était facile d'établir ce comptoir au prix du sacrifice et du désespoir, au mépris du peuple noir. Liberté, égalité, fraternité. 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 Big Sam. A ki zot i vé fé kroir ke nou bann asisté èk nou tro alkolizé? Totos, ni fanm, ni zanfan, RMI dézénéré. À qui voulez-vous faire croire que nous les assistons avec notre alma alcoolisée ? Frappons nos femmes et donnons naissance à des RMI dégénérés. Yes, I. Ében, nou rovoila apré se morso, in, Anonsé la koulèr. Anonsé la koulèr. Anonsé la koulèr, bin, vréman, la koulèr lé anonsé, in. É sé vré ke sé vréman du reggae, in. Koman i apèl sa, du reggae roots ? Ouais, na di roots. Roots, in. Na di roots, sé vréman in reggae a la baz. Sé pa in reggae revizité ou koi ke se soi, sé vréman du vré reggae. Anfin, du vré reggae. Èske néna in vré reggae ? Oui. In, pétèt le batèr, li, ki sui dèrièr, avèk le ritm a l'arièr, la, posib, ouais, i di anou, in, sé vréman du vré reggae. Bah, je dirais que c'est du vrai reggae, oui. Comme il existe le maloya traditionnel, le séga traditionnel, èske néna in reggae tradisionèl ? Ben, il y a forcément un reggae traditionnel. Après, c'est vrai que, ben, comme disait Géric, on a adapté ça en fonction des musiciens qu'il y avait avec nous. Ouais, ouais, ouais. Tout le monde apporte son influence, en fait. Mais on a quand même une base reggae traditionnelle, je dirais. D'accord. Tout le monde ici, tous les musiciens ici ont fait essentiellement du reggae ? Ou sinon, vous avez des univers, comme on dit, carrément complètement différents. C'est-à-dire qu'on peut faire du reggae comme on peut faire du jazz ou du séga, pourquoi pas aussi. Bah, principalement, les musiciens des Salazians sortent du reggae. Sortent du reggae. C'est vrai, ouais. Après, Alex a changé, a fait un petit peu de tout aussi. Ouais. Mais la base même du groupe, c'est ça. C'est d'accord. Et dans ce groupe-là, un chef d'orchestre, Géric, ou bien sinon tout le monde est un petit peu chef d'orchestre ? Anou, ben, dizon, nou néna in shantèr, in gitaris, in basis, in batèr, in klavié, in dézièm gitar, dé kèr. An fin de kont, kan sa va, Qui orchestre tout ça ? Qui organise tout ça ? Kan sa va pa, kan sa va pa pou in afèr, na touzour inn i lèv lo doi, é, afèr, é, koz in kou sérié, in. Ah bon, d'accord, comme ça. Sé konmsa i travay. Ouais, é kisa i ékri ? Ben, na plin d'otèr, an fin de kont, in. Ouais. Ah ouais. Ah oui, na Patrick Manoro, Joël Bonald, Géric Posé, Vincent, à la batterie, Éric Peyla. D'accord. Na plin d'otèr, plin de jan otour de nou, an fèt. É laranjman mizikal, apré, sé Laranjman mizikal, ma di ke, oui, apré, sak nou zoué la, sé nou ki zoué, sé lé zaranjman de Salazians. Mé défoi ke li la fine travay dési in morso, par égzanp, ben, nou shant lé zafèr, nou anvoy, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Nou rod pa lo bout. Lo kèr dovan, Bondié dedan. Voilà, lo kèr dovan, lo kèr dovan. É lo group, fo dir amoin konmsa ke, anfin, ma la kru konprann ke zot la pa ankor de klip, zot la pa ankor d'album. Ofisièlman. Èske mi oz éspéré ou kroir ke lo group, sé in jenn group ? Ben, c'est un jeune groupe, parce que c'est vrai qu'on n'a pas encore fait des choses, disons, officielles, mais de notre côté, à notre petite mesure, disons, on a fait un petit album qu'on a autoproduit tout seul. Et on a sorti ça, ben, il y a un peu moins d'un an. Mais juste sur Internet, alors. Ah ouais, d'accord. On peut trouver ça sur Internet, sur YouTube, gratuitement. On a enregistré ça chez nous, à notre façon. Et puis, dernièrement, on a eu l'occasion de faire un petit clip aussi avec un ami qui a pu faire ça pour nous. Voilà, tout ça, c'est très, très maison, alors très local, quoi, disons. Donc, on peut dire que Salazian est un groupe, un jeune groupe avec des joueurs, avec des musiciens qui ont de la bouteille quand même, non ? Parce que quand vous avez joué tout à l'heure, c'est pas des débutants, hein ? Ben, chacun, oui, chacun a son expérience, en fait. Ah ouais ? Il y a, ben, tous les musiciens, je dirais, viennent, bah, du reggae, mais ont joué dans, je pense, une petite dizaine d'années d'expérience quand même dans la musique. D'accord. Et en groupe aussi, et voilà, quoi. Ouais. Alors, vous avez un autre morceau qui s'appelle Vérité, c'est ça ? Lo Vérité, ouais. Lo Vérité ? Ouais. Hein, pourquoi Lo Vérité ? Ben, lo vérité, sé la vérité, sé in langaz, lo vérité, sé la vérité, sé in langaz ke nou, nou shoizi de, voilà, de balans ali. Té vé, té vréman, té, koman mi di, té la, mi atann mon drapo arivé, ou konpran ? Sé in pé pou sa, koi. Ouais. La lang kréol, koman néna domoun i défann ali, ben, nou osi, dan lé zistoir, ben, nou éséy défann nout zafèr osi, ouais. D'accord, ok. Ben, nou repar alor avèk se morso-la, alor. Ah oui, karéman. Lo Vérité, alor. Yes, man. Mé bon, anfin, zot i repar. Moin, mi sava. Bon. Alé, lé parti. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi lo tan pou viv. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi lo tan pou viv. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv, non. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv, yeah. Ou té pans koué, la vi lé dir. Ou té kalkil koué, la vi lé dir. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi lo tan pou viv. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi lo tan pou viv. Ziska kan ou sa fuir, akoz i arèt pi. Na oir si lo sistèm mèt pa ou dan lo fon mèm. Ou na rienk ou vi, sa la poin lo pri. Viv ali, Bivalé. Ou na rienk out vi, sa la poin le pri. Bivalé. Bivalé. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv, yeah. Ou na rienk out vi, sa la poin le pri. Bivalé. Bivalé. Ou na rienk out vi, sa la poin le pri. Bivalé. Bivalé. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi le tan pou viv. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi le tan pou viv. Arèt lès sa ou fèr, ou lé konm in zoué pou banna. Arèt ékout bann dirizan, kan ou plèr, zot lé pa la pou ésui out zié, pou ésui out zié. Ékout lo kèr, i sa di aou, viv ali, viv ton vi. Ékout lo kèr, i sa di aou, viv ali, viv ton vi. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv, non. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv, yeah. Ou té pans koué, la vi lé dir. Ou té kalkil koué, la vi lé dir. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi le tan pou viv. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi le tan pou viv. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv. Ou kour, ou kour, ou kour, mé zamé ou ariv. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi le tan pou viv. Ou kour, ou kour, ou kour, la pi le tan pou viv. Ou té kalkil koué ? La vi lé dir. Lo vérité. Lo vérité. An fèt, lo vérité, sé in mo kréol pou dir lo zafèr, lo, voilà, voilà. Hein, sé in mo konmsa, voilà, hein. Lo kozman, ouais, ouais. É sa, ki la ékri se morso-la ? Ben, mésyé le batèr, ah bon ? Vincent, ouais. Dakor, ok. Voilà. Alor, hein, é zot i trouv linspirasion dan du reggae konmsa, parske èske sé in reggae in pé glamour oubien in reggae plito kontestatèr, angazé ? Ben, non, je peux répondre ? Oui. Ouais. Mi diré ke nou la anvi dir tou o sak tout le moun i pans tou ba. Ouais. In ti pé angazé, alor ? In ti pé. Ben, in ti pé angazé, militan, parske le reggae, sé militan mèm. Bien sûr. Ouais, ouais. C'est une musique qui est militante, donc forcément, il y a un message qui, on essaie de faire passer un message conscient toujours. Bien sûr. Toujours conscient, hein. Après, il y a aussi des morceaux, disons, moins engagés, un petit peu plus légers, alors, si on peut dire. Mais ça n'empêche que, si, dans la majorité des morceaux, on a envie de faire passer un message, un message de, bah, d'amour, de respect envers tout le monde. D'accord. Et quand on fait de la musique un peu engagée, comme ça, c'est forcément pas de la musique commerciale, hein. C'est-à-dire que c'est très difficile de d'aller faire des millions d'albums, par exemple, avec des musiques engagées. Enfin, en tout cas, sauf certaines personnes, hein. Ben là, on parle de Bob Marley, par exemple, qui était engagé, et puis, ben, lui qui a vendu beaucoup, hein. Mais sinon, les chansons engagées sont réservées à un certain nombre de personnes un petit peu plus réduit. Vous faites comment, vous, pour vous faire connaître ? Vous faites comment, vous, pour aller sur des scènes, pour vous représenter un petit peu toutes les... Bah, écoute, néna déza in sit, in sit internet, YouTube, néna Facebook osi, ke, ben, ke nou lé dési. Nou éséy de partazé o fur é a mezir, trouv dé zami an plis, de plis an plis. Osi, nou fé dé konsèr, nou fé dé konsèr Sin-Lé, Sin-Zozèf, ben, dèrnièrman, nou la fé inn Sin-Zozèf. Té super sho, koi. É apré sa, mi di aou koman, kan nou di angazé, la, hein. Angazé pou nou. Parske ou pé pansé, mé pa fé parèy. Ou konpran kosa mi vé dir aou la ? Shakinn i fé sak li vé fèr, hein ? Donk, angazé dan se sans, hein. Sétadir, ben, moin anvi fé antann aou sa, moin, parske i fo ou antann. An fin de kont, sé tout sak nou fé, an fèt. Nou vé ou ékout, ou antann. Voilà. Dakor. Anfin, mi di ou, bien sir. In ti pé konm si k'ou mèt dé troi ti mo dan in boutèy, ou anvoy a la mèr, épi sak la atéri dési, i pran, bon, sak lé, hein, sak i sèrv ali osi. A ki vé antann, hein ? Voilà, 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 hein. É donk, si na dé jan la anvi antann azot, koman i fé pou rozoinn le group The Salazians ? Ékout, nou néna in sit, nou néna in sit internet, sur Facebook, nou néna in sit dési YouTube, parèyman. Sé The Salazians. The Salazians, hein. THE, Salazi, ANS. Ah, Richard la ékri dosou, hein. Sé sa, hein ? Dakor. The Salazians, hein, sé sa. La ékri dosou, la, lé la. Donk, si zot i vé alé voir sur Facebook, zot i tap sa sur Facebook, sur YouTube. Sur Facebook ou YouTube. Voilà, voilà. É apré, i pé rotrouv in ti pé tout zot bann zimaz, tout bann son, é tout sa. Oui, oui. Alor, talèr, kan nou la komansé, nou lavé di konmsa ke zot lavé pa ankor de klip é pa ankor d'album o sin du group Salazians. Alor, na dé projé ? Si, nou projèt, déza, mi vé dir aou, nou vé fé in ti tourné isi La Rényon. Konpran ? Sa, sé in mésaz ke vréman nou pas, nou la anvi de sa. Parske, ben, nou trouv ke lé jan vréman i akrosh in ti pé avèk nout mizik, mé solman sof ke, ben, nou zoué pa asé. Donk, anou, nout but anou, sé déza, ben, sé in bon ti tourné La Rényon, de tout fason, zot i antann, é voilà koi, konpran ? É nou koné, nou lé kapab, nou vé sa. Dakor. Donk, mi vé dir, bann désidèr, tout zafèr, si zot i fé in ti zès, soi, éséy omoin, mi koné pa, moin, hein. Pa in tar, fé in ti zès. Dakor, alor. Ouais, lé bon, lé bon, lé bon, lé marké ankor dosou, la. Voilà, anfin, i fo tap ali konmsa, égzaktoman konmsa, hein. Ah oui, oui, oui. Ah ouais. É apré, i pé kontakt azot, la poin niméro téléfone pou linstan, ou, voilà, i fo alé dirèktoman sur Internet, ouais, sur le site, épi i pé pran kontak dirèktoman avèk zot, hein. Voilà. Ok, alor, ben, super, alor, ok, super, super. Alor, le group na ke zot oubien na dot pèrsone ? Ah, na dot, na dot pèrsone. Voilà, ki évantuèlman, mi vé dir, pa gingn, ben, parske dézièm koris, voilà, oui. Hilda, sé ma fanm. É apré, néna Lulu, ke bientôt pétèt sera pi la parske li doi voyazé. Mé sinon, tout le monde est là. Et il y a Michael au saxophone aussi. Mais ouais, il y a Michael au sax aussi. En fait, on a un sax qui nous accompagne, pas sur tous les concerts, mais voilà, il fait partie du groupe aussi. D'accord, alors, ok, alors. En tout cas, merci beaucoup, hein. Ben, merci à vous. On était dans une émission qui s'appelle Koz pou nou. Alors, généralement, quand on fait de la musique, là, hein, on prend beaucoup de temps, ça, hein, parce que le soir, il faut aller répéter, il faut aller jouer des fois le week-end. Et quelquefois, ou lèz quelques personnes lé otour d'ou. Si aujourd'hui, zot néna in ti mésaz à faire passer, à dire à quelqu'un, ben, écoute, merci de m'avoir soutenu, par exemple, c'est peut-être le moment, non ? Une caméra là-bas, on regarde la caméra dans les yeux, puis Ben, moin, moin néna in ta demoun, in ta demoun. Ma mark si papié la, mé pa anvi trap ali, va. Parske na tro demoun, é mi koné moin pa tro le tan. Donk, ben, mi fé in gro koukou. Ben, tout bann pèrsonaz koné amoin, par égzanp, Joël Bonal, Patrick Manoro, Sigolène, té, na tro, na tro, eskiz amoin, mi sé oublié. Tout bann gèrié si la rout, sa, tout sa té koné amoin, bann gars Cressonnière, Salazie, Grande Silette, Elbourg, Bois de Pomme, anfin, La Rényon an antié, mi fé azot in gro koukou, in gro sali, é mi éspèr trè bientôt ni bèz in ti karé oir anou. É bon, alor. Yes. Ok. É mi remèrsi se gran mésyé la, mésyé Jean-Claude Coindin. Quel grand monsieur, konm la, konm la rigolo, atann, moin, konmsa, mé lé pli pti ke dan la télé. Hein ? Non, mi remèrsi aou bokou é fransman, ou fé in super travay pou bann zartis La Rényon, zartis mèm ayèr, sa la. Amoin, toultan, moin dovan Kanal Austral, mé fransman, mi di azot, apar kan mi antrèn, sinon sa va. É ben, mi di azot mèrsi, mi di, par bann mizisien la osi, parske bann la lé formidab. Ouais, ouais. Vréman formidab. I soutien nout zafèr, le mouvman, hein, lé for le mouvman. Donk, nou na lintansion, nou na lidé de fèr bokou de shoz é nou voudré ke, ben, tout sa nou fé le big up, zistoman, la. bin, fé in zès pou nou, gard anou in pé, nou anvi avansé, sa la kiltir rényonèz, konpran ? Voilà. Dakor, alor. Sa sra omoin sa, nout drapo. Voilà, nout drapo. Mèrsi bokou. Toujours la recherche de drapo, hein. Ah ouais. En tout cas, merci tout le monde, hein. Merci d'être venu aujourd'hui dans cette émission. Èl i apèl Koz pou nou, nou la koz in ti pé, mé nou noré pu kozé ankor bokou plis ke sa. Malheureusement, le temps nous est imparti, comme on dit ça, et qu'il faut nous rendre l'antenne, hein. Merci beaucoup tout le monde, hein. Merci à vous. Allez, nous retrouve aussi, nous aussi, la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou, bien entendu, sur Kanal Austral. La vérité, zis akoté nou. Nout zié, nout zié, nout zié, lé pa pré pou oir sa. Alor nou ranfèrm anou tou lé zour, konmsi sak nou koné pa i blès pa nou. Bann routine kotidien i rasir anou. Lévé, travay, dormi, sa i andor léspri. Koman nou pé konsidéré tout domoun si nout vizion lé santré si zonbri? Oy, oy, oy. Si nout vizion lé santré si zonbri. Si nout vizion lé santré si zonbri. Jijman i mèt anou barièr. Lé tro o pou nou, sa mèm i krèz le fos pou antèr anou. Sa mèm i mèt le diférans. Parèy lènmi, sa mèm i krèz le fos pou antèr anou. Sa la zian, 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 zian. La vérité lé zis akoté nou. Nout zié, nout zié, nout zié lé pa pré pou oir sa. Alor nou ranfèrm anou tou lé zour, konmsi sak nou koné pa i blès pa nou. Bann routine kotidien i rasir anou. Lévé, travay, dormi, sa i andor léspri. Koman nou pé konsidéré tout domoun si nout vizion lé santré si zonbri? Si nout vizion lé santré si zonbri.